Goedemiddag, goedemorgen, goedenavond. Ade ayuru se luka video. We baru allemaal wa sweet odi en lek fauci. Je sisuma de in beeld. Faigo dodo. Die de rustig. Je verliefd dat idee. Ja? Oh? Wat zijn het allemaal? Wat zijn zo gauw gepakt meer. Maar ben je er bedrijf? En toch lekker toch meer. Oh, tak de uno mag goed taki. Uno mag tak is mij maar. En ons komen pakken. Semasa danga de setak op. Maar je brebi na sanati. Hoe lang we taki bajase? Maar in bereken de driver hadden Sier. En als de driver krijgen bondjes nu. Doe maar. De driver niet je kies bondje worden. Alassane. Dat je moet zoeken wat ik het al. Lekker zo kan ik naar de school. Maar oké. Kogo tapa talmen, de man taki go tap talmen. Traditie ben taki, ik ben taki de vakbonden en een vakbondsleider, de man een vakbonden. Maar hoe zit die daar, de man dan gaan afvallen kastraat, die vijf tak factorie dat die. Maar de dan afvallen kastraat, mensen was mijn arki de man. A president arki want asaka want tusani. Sasaka. Asaka. Dieren mij bij brede. Asref dieren mij bij alesi. Asref money de smoke is uit van de man. Asref money de smoke is om mij. Asref belachelijk salaris. Asref belachelijk salaris de smoke is voor de. Trouwens IMF die de wan pilik batak zo belachelijk salaris geeft. De vakbondleider. Mensen, ontawaka baka de mek de drink bier aan money. Ontawaka baka blanker. Imdu ko lek fa blanker go chan chama lek wa kersman. Nangare di bareta ngawek barba. Chan e chama lek wa kersman. Mas misam ano chan wa. Regering chama lek wa kersman. Krappenmakers. Alcoholist. Volk je pina jaren. Volk euro ko belachelijk salaris ina kondreja. Uno bigisma e yokro kiri nang wan belachelijk salaris as man man kom uit nang amoni. Amoni so bigisma kisi. Want daar is er vast van man payang. Im lo ko de tres na nyang. Omdat amoni sa lanti e gides manosari. Asma grani ma asma dali bete mi bete idem magba. Opap 70 jaar maar opap pek na bete. 800 kolo say gama. Ama wa go afrawete. Ama wa telefoon. Mama no ma pai o fala wa money dat. Imus pai ama na ma ropa contra consome que é nyanti de. Maar Arkino, maar IMF, ik sabi a president ben tak laas, taki money de. Au even. Money de na a ministerie Nedwa Orokobung of Kotaki des Masande na ministerie voor sociale zaken Nedwa Orokobung. Daarom heb ik wan set wan commissie voor kan Dwa Orokodati. En IMF kon, IMF taki, die den a regering wat onvoldoende wat betreft a sociale sector. Tak money de 4 miljard, maar a regering no ano look up a regering voor niet eens zoals me een derde deel van money zijn de maar reserveerd als aan dat die de sociaal zwakkere 5 en als aan dat IMF nanga regering IMF na le padada takeng ba be na mino wan takem moro IMF len ibri aron serete IMF len ala de ma money plus a maso ko len bakato want amano sabe ko fena des nunu de tu sabiera na soma de mate ka money IMF ne de de ma parate want afalo ke kisa ceremony ala san kondiri kastrato pade de kastrato de des mano ma baisan moro des mano ma nyamoro so de ma wani tamogi de ma ya sakalam no tamogi de ma dialogue
De mij roepen op dit dialoog. Zij denkt de meisje like dialoog. Mina nga je moest doen aan angry. Dat de mij rijdt bigi wagi nga je belasten moet. Dat de mij kan dialoog. De mama nyan ker. Boom great. En you moest doen aan angry bere. Dat na a dialoog. Is don kreeg pina om de ma edelek pa. A follow pina om een jari om en de ma dat de ma her face. Nga her 5 miljard. A her 5 miljard den kulibrankas. O mag teken me. O mag bedreig me mina trobang a strand. Mina trabi. Na lek van mataki. Te wan blakka regerings doen. Smanoma. Smai komoro voor a strati. Omdat te wan blakka regerings doen. A kulis doen dat ben je greedy. O steek op gide tra blakka man voor fight des refi. A mij financier de mas refi. Cheer des refi. A man kans don slaafon. Dat make me baru mau ne yere. Una gota strati. Uli Hugo Blanca. Risifa ges wan kersman. Uli beamang. Uli Hugo Blanca. Raman ges wan kersman. Mi takso. Kokir mi. Kos do fesa kerspot. Yo fen moro money. Nanga ready baret. Nanga ibeti viri. Kos do fesa kerspot en nakabel. Gili ka desel. Want ino man do next jaar volk. Look om me jari vakbond bosta. Mi zeging basa derbi kis desma. Derbi kis desma. Nanga zogenaamde vakbond. Omdat omesma bij de naam baka. De SPA was geen politieke partij. Ama bestaka tranga in een vakbeweging. Ama misbruikt de rokoma. En tanga nu, de rokoma is een belachelijk salaris. De ministers kost dus aan de geen moed voor ze aan. Ama vindt dat Alanti apparaat is te groot. Is te groot, is mooie waar. Maar je geeft ze een belachelijk salaris. Een salaris zeggen is maar belachelijk. Dat you is nog voor alla contre money. Dat is maar kastrat, dat mag je maar dialoog. Is dat zo'n dialoog voor de man? Je moet dan pina dat de man wenyang. Dat na dialoog sa de man. Je mag niet praten. Je moet zitten pinaren. En dan gaan dat ding ook zitten vreten. Jij moet zitten pinaren. Dat is dialoog. Dat is zo wel. Je moet dan in een manjang in de man slaaf. Dat dialoog sa de man manier. De man denkt dat uno daar. Dat maakt me roepen vallen op. Uno gastraat die maakt de man creëren. Zo nog 16 maanden is die man mars vandaar. Jij bepaalt welk richting je land gaat. Je bepaalt soort richting je kodre ego. Je bepaalt. No fucking leider. No plastic leider. No plastic namak leider. No man bepaalt. Je bepaalt. Zolang we naku anukawa door de mars. De kan ik den berichten heeft de olie 7 miljoen vaten zijn op de kust. Maar naar jouw rocking, wij bepalen welke richting het land gaat. Look hoe de mogen om mijn money. Nog 17 maanden. Ze gaan je zoveel dingen geven alleen om het oliegeld te stelen. Dogi om mijn sani. Om mijn san dogi grong san of ding. No one voor no kan grong. Maar de mogi grong dat je dong. Dat je gaat potegi de ma bakada de ma voor alla oli money. Lek pa de ma voor a go to money, de ma voor alla de grong, de ma voor alla de udu money. You office data say you etanta pakin lo go to. Lek nai bakajari de ma kom, de ma luko. De ma kisi stem giden, bakati stem giden, de ma tsenwan bedrijf pour you mars dape go poti moro di pina busi. De ma wenya you office don na busi mek maskita nyai mars, office don nya ali sanga watra. Dat I go to, the let's say you also, dat de mij give a wetman bedrijf in plus you na broken na dorpo. So that is na dialoog dat de mawani. In buiten volk uit, dat volk moet uitgebuit worden. Dat is dialoog. Dat de politicus moet zeggen dialoog. Politicus moet rana nemen en nga kondre. Dus moet rana nobo odeso. De wetman pino, maar de manja pino moro de wetman. Ik denk zo. Zo ade. Onaf scoren. De weet maar slaaf Onaf scoren. Wat je na scoren? In een moderne tijd ja, om een monarch om een go to the mensen don't peer them back dat we zijn de rijkste land. In een fayaso. Even si van de scoren broko, amonisa kontra ja abi alla de slagroskool bem op eerkom. Dus in een brief dat kan op de crisis.
Mi ne brief tak akonder de in een crisis. Mi e brief tak de politicus voor akonder wat in een crisis. So voor de man kalibile grama na konu da volke pina. Dat mi e brief. Akonder de in een crisis. De man af een politieke crisis. De man af een criminele crisis. Ana akonder. Na de man. Dat de man hata volk. Volk na mag got af straat, volk dong. De man wan volk moest de man DVD en de man de man remote. De man kick you with remote. De man bepaal. Uno me kasan dat sa blaka man. Uno me kasan dat sa uno stem di man sa. Isa may abom. Isi de man bomba dole na kondre. Isi wan vakbond bele, wan vakbond leider a bombo bodolenga kondram. Dat de mij pina no. En de kuli no sponsor you moro fu pura kuli. Te wan blaka mans don dat de kuli pot taf ala wagi fu pura man omdat de man meer ka kondre. Na mek de man no lo me na trobi. Me libi. Mami e begi desma, dogi money, dogi gross anof den, dogi money sa den furu nanga you udo you go to, na you baka also de mandika go to. Yus donya 40 nya alisa nga watra de mo ji want money, da you go stem gide, de mo lom you mas go moro de pina busi do tek dapetu. De man se op zoek naar geld, de man na plundelaars, de man ala pe de man plunder doppelen, no de ala de man. Ici de mij ta kwasan voor scoren. Ici de mij ta kwasan voor volksgezondheid. Ici de mij ta kwasan de euros. Maar dat is zo olie. Je moet voeren olie money. En na you stem kan make de man voeren. If you no stem ki de man fitters ne gone. You e bepaal. Ik moet mo tegen. Sei voor ti mo tegen was. Maar misa tak do kiswanga money. Blaka mo bon koputo. En de kuli ap tas money sa de voeren. De ap ala den false machine sa don make money di. So fu kan voor a kondre a only money ma yup ting a kondre slaaf. Ala de lene IMF na mina nga yup ting gram ting op pa. Ne man am net geen moer jate maken. Ef de mala sa verkiezing ala de mij frigwe. Plus na ala money sa de man furu na ala do frigwe. Uno o afo bigi over. Dan met tegen Allah tigong bayar. Dus je met taki na zomaar met 3 minuten. Is te laat voor jullie. Je zo'n soort met je vakbond? Vakbond ne basten na kondre mana dronk hars. Suip lappen. Is hem luko chan goe. Chan is jammer kwa kers man nga ready bare nga weti weer ja. Mana ma wande to. Maar na hoger suta man dat café si hoger goed ook bij de hoger dat soort blanke kondo. Politiebond de toe. De mannen wan pura man. Zolang in een pura man akondro pina next sa opo in een massa kakago. In pura man. Bomus ma den akondro in een chef tak de sani. Pura man. Pura man me kan man gos do preang en vrouw of zo. De man go pura man. Laat ik thuis gaan. Je gaat pinara. Scoren no de. I bij de scoren snap so. I bij de mooi. I buy de sa mooi. De man business na ngay. De man na oli money de man wan furo. De man na trobi na nga everyone. Dede? Im look how many all make it. We cost me how many you all make it mamo. How many euros mamo se begi se strate. Sdon festival. Go ala festival ke si wa euros mais do begi. E van na ticket kost da nga opset na wa ticket begi. Dus ma pina. Madame Ogie, a politicus. A politicus dat lekker keertje, maar met Saarden, ik heb medelijden met je. Medelijden, amana medelijden, maar na voorman. Kan de uno al brengen zit ik kwam politicus dan een keertje, maar voorman, maar mino brengen. De mama kost me van de wani. Ima taxe want me. Ina trobi me ne nyafi. Gade sorgu me, maar you no man kiss me nanga you gade tak min kost don begi fos me nyang. Minus danga angry bere. Im look sa may doang ablakama. Ablakama Europa her dile kwa slaaf.
Pran omen gron nyang die de wet maar toch tablaka maar moest jou pretty nya wet maar leren. Tak nee. Handen vouwen en ogen sluiten en dan eten. En mij straf je. Zo de kulo strafu mars toe. Ulop strafu. Zolang als man strafu mars, hij ne opo. Maar itakatori dat als dat het jou een probleem te tak akuli. Na man akuli mina wan juka. Samin taki. Min go moya neef de man. Voor min kar de man. Isi de malobom. De mij pre-lobu na so lasman kis Aaron. Im luko Aaron le dragi blakama. Blakama ne do nehji blakama o lob do sanjisma. O lob bo voordelsma. Wie so blaka minister de. Wie so blaka president tak blaka meita nasresan. De anot dona blakaman serefi. Dona uno omdat uno lobu serefi. Im luko na Alexa da takita. Te wa na blakama be stonda fe. Her plein be furu kade de be dikabel kwa ko chagwa oso. Ma dodi de malopina de maloba mang amay free na nga yubalas te money afi chisho wang bangi gwas koro go te kelas. Ye pai money gi yup ching pusho wang bangi ventilator gas control am pondre am money sa kondre abi. A monisa sa politiekers full in a college. Alla de lagere school bem apierko. Alla de lagere school bem apierko. La skoro na bach mota 12 euro is te warm. Zot fucking warm. Papatalo schoolgeld. Je moest wat fucking airco die de skoro. Zei de, je kan geen beleid maken. Inoman draai a fucking kondre. Maar bijai, jos dong. Ino giwan boons ma wan kans. Abons mamus dede, yo se kop, smai bedreiging, tak mino mag tak min. If je wat is bij de mino tak next week jaren, tori leki de mo kontek me in a fucking broko osope metan, kom. Van mi atan taki. Ima kontek mi, mi makkelijk kontek mi waitan mi broko osope mahala. Mi waitan, mi makkelijk teki flora metan. Messi fades met pina suma nesi suma breni na yusa. Ma assemblée sref nesi sa Messi. Assemblée sref nesi ta a 1800 sam gidesma. Ma kan no krap asi. Dat nou, dat. 1800 kolen se gide oma. In wat to huis sref desma no tang. Im look fades met tijd to huis. Nya sref desma nabi. Ma mij vrij. De president tak money de au gide moro. Ola, desma mus dede angry for siji den. Desma mus dede angry. Ama sapsa eido. Ama sap tak blakas madong. Ama luta for kisinga kondo bige gides masanin. Be blakamang. Uno do moro arki mi walesi. Ala de sansa de meigunu tek de mars. Tek de mars. Mano stem di de mang. Mek de ma hoor de fieters af voor a staatgoederen. Betre man den nako, dus wat me sweti te metaki na ampunu. Utranga yesi, u yesi na koububa. Agelek u pina dat uno sapsa pina moro blaka, ma une fire moro, we polo te we pina. Oké, dan mo actie. We beji fa pina komitung. No de mere ome mai taki. Amau de wasanis do etc. Wanti munda na uno wani. Dana uno wani utrole guana wis makoto fucking nekuno ma me geluid. Na uno wani. Mere smet ka kwalo idioto esprek. Amau rasan sus do etc. Wanti mo. Dana yuwani. Dana yuwani dana dano gado dana Jesus ko dana kule Jesus. Dama ko fos Jesus. Dan mij bepaal als snelheid van konderen. Dan 5 jaar in de mama bepaal. You abakas pura man. Aman give you money teki. Denk you grow teki. Ja big basere mars. Na full sandoji. Alles saden gi teki stem so mars weg. Me kwa new lucht wai in a konderen. Me smera flessen lucht ba. Dan me actie afvora. Me smera windig ba. Suma mustrom. Leider voor lei akondere dis. Nina trobi suma mus leider of suma no ma tromen ma bons ma mus tromen.
Must go na fesi, tinom show na nga ventilator gaskoro, tinom show na nga bangi gaskoro. A fucking money sa kondre abri, ala de skoro bem ab erko. Ala de skoro bem ab erko. Skoro no bak moto 12 uur, in bay erko gaskoro. Iwa drea kondre to? Iwa chane taki drea, mat erko gide fucking skoro. Yes, doi pura fucking money de ebo dreg me met de dood. Temet taki ebo dreg me met de dood, temet taki da omdat je wil prijs stelen. Iwa maken en breken, je moet ook. Dat is maar moest doen bij die aanbieden. Mensen moeten je aanbieden. Look at Biggie Money, maar verdieten. Enorm blakke minister met doen. Als ze misschien een wani kaster daarbij. Hey! Enorm blakke man met doen. Fauno lobon schreefie. Fauno lobon schreefie. Enorm blakke man met verdieten Biggie Money daarbij. Plus nou fucking brokie nog. Brokie! Broki ako is na naman, bere wa pwede ko bariglik pang broki. Broki ako ina kondre dyan, pwede mo feka mo. Demo food a broki mo dito in dema saka. Let pa demo bayung, so fuka fura oli money. Bet me money so lolo ina for so fuka fura fucking kondre money. At me enda yup ching. Egos do no klas so drop plafon ha kagro anasite. Dat ik taki dat wat drungu minister kon taki ja a je vrouw moest gwangen ontsla a je vrouw potora doro a je vrouw ko 40 jaar die onderwijs just don't drink so be 45 jaar pas drungu itro minister onderwijs is dat jouw probleem mora je vrouw ala ne klasse leki ala ne skoro broko skoro me vrede tak ete tu jari skoro en do skora sorga. Look o me jari de man me kwe bay skoro sangi dem. Mondiri wa bay de sayar map ching. Mi abib ching. Mi abib ching. Dat mek me takso. Mi che go skori sanan. De man tine go ja skoro. De man no wan den ching go sto so broko klase sweti. Ma ye fu unu money. Esen yup ching kwe. Da unup chen yama on beren jade takie badre di ko chirmi kom iwan bopal iwan te kulek slafu iwan de anyo koloniales chanda niwa koloniales nenen dat iwan cha me tako me taksande in me ati me taksande me taksameshi me taki meshi adwengi sa blaka man pot instre blaka man pot instre in wan doing in nga shek bigi mai ko kla ko ge amade fo sakula uroko ma amamba father akuli ba father amane ba father des akondre e ma dis na prato kocha ja alok wala sa beli bawang bakunwa in 3 yari prati misi wan taxi chauffeur ja wan kuli misi wan tuba bena de juka wan kirama a system no bon libile kwang madama diskocha prati nen fada mai taktasa ne kuli la tiri marsata Chuma ana de kuli aba ko na mi grandma kodja na mi grandma mi afo yeb de vedma occuper sranang mo tante igum na unu accepter de man unu pot de mas don tap go to sturanga de man foki anu de man benyang une mek de manyanga go to squanga la de boro nangra de ma bes doi masa anenyang ma di uno la bus refi uno wante manyanga de boro nangra moro unti de ma spumpiang look sech sango ichina mangwaskoro iches doi no broko class uno sabi ibere hati kalpol ibela hati kalpol so dat de ma bi dem du ka minister fu volle gezondheid. Ama breni. ja dame si so diri des ma mus pai fu paracetamol Stang in ede. Mena sap se sanga ko. Na bombos mano das na moro. Sei do pot ala den bombos magwa sei do kiss of idiota. Sei de kiss of idiota ino kiss of bombos ma. Want ya wan verstang. Anos mamus stage you. Gado giwa lon Santa Pineki fi gebruik. Zij de kies op idioten, dat je liep de bombos maar wan say. Dat de idioten is la desla en rommelen wat kan er dat wat je porta wani. Maar zeg money laten payeren.
Plus de man lanti, de mij, niet zo van mijn takken. De man fura contre te de matro lanti. De mij bepaalt die blakama om een kilo alleen zien jou. Want die dadelijk een blakama voorzichtig. Dadelijk de moet je moet maar 1 brood per dag eten. Met vredelijk van de wet maar bij mij die roko herde. Dat een donja de takje moet je open sluiten en eerst bidden. Zo dat doen nou. Unaf da ai unesje se komito. Ai. Oké. U volg was aan in de pers. En nou, ik ga voor Brunsui naar Bouta. We sabi heeft nou een scenario, heeft een sang. Maar de malancer wang oké, mi den taki utak mooi. Dan toch u aan tak abara apisi fu di de man taki Brunswijk, Bouta, de man link de man nanga denk drugsbazen ja zo in Zuid-Amerika. Alop den alop blakaman. De man alop blakaman. En amoro brit van blakaman terug van blakaman. De man man blakaman komt voor u. E Bouta dede. Ah, drugs aan e vergeet het. Maar dan is het zo, de drugs kodor. Ah, no tira drugs is er. Mi brena me wane sere. Maar de mekaar Bouta nanga Brunswijk niet. Altijd omdat de man zit de man dat hij, if de toeman dat hij, if de toeleider dat daar libi, daar, if de toeman zei hoor, met dat open binnen pritbang is van dat lucht. Op de toeman dat af zei hoor, bakagi blakaman, dan kan slaaf den. Dat is een probleem. Dat me hoop dat kwam aankomen. Mi hoop dat aye waka in as refis so voor de man dat hij. Inam go do ogrisa de man do, maar inam mix ma misbruiki. In de jaja amapleti de man no de Bouta klari ba Bouta Europa. Ane Bouta de kari sa de kari dat na voor geger Brunswijk. Sabi ton Bouta Europa. Maar wat de man geen voorzitter NDP. Moet dat geen baka. Nooit moro aan trapate in de bostensraga. En mi wina voor kiezen, nooit moro. Niet nou man kom moro. Allemaal zijn voeren, nooit moro. In de macht. Wis was maf je partij, je voorgrond, na door aan mijn partij, als een partij dat net doet mee moro in politiek. Ja, voor die want de partij moet krijgen. Sana moest kijken. Altijd de motie Bouta en Brunswijk lijkt bakak skapu. Omdat hij de man purus van de man baka. Heeft de toeman dat kwam. De man klaar. En nu de man speelt de man uit elkaar. En nu kom je de man financieren front. In een front zou de mij financieren. Nou een partij no mij la fouilleren PAP. In een front zou de mij financieren tegen Bouta. Ze nou een partij no moet trouwen de man PAP. Die dat herstaat Trump de man. De mij bepaalt zo terug in de controle. De mij bepaalt sa blakama moest nyang. Nanga ome money blakama moest draaien. En also ala de san dat ko in en anu blakama ko po desref disma. Sma e bepaal. Un kondelek bier batra. No. Adis neki baroko. We worden geselecteerd. O libun sref di amoro nasi volk geselecteerd. We live unu bonbons ma en libun srefi di amoro achtergestelde volk. Ik kom karum blauw kop. A volk zou ontvangen naar een lobby. Ik kom karum blauw kop. A volk die den bakra slafung, baslafung. Rokop soso. Den bakra cha de man kon jay rokop money. Die de mij karum blauw kop. Unfanga de man nga brasa nga lobby nga alasot prodo lukusa de mij duango de man wasi wan blakaman a wow roko serf enigste sansa de man wasi wan blakaman je moet de bak in je moet naar de kerk gaan
Dus aku udah jatuh. You black malek you srefi wan you must go naar de kerk go throw money gang. Nee, first time ik kon er. Of je niet verstaan, Blakaman? Verstaan Blakaman. Alla so sande mij kiso. Kerke forum. A kerke mij rewa her bigi wagi tap. De moro porti blakas mane amana sing. Toch aan mij kon klappen vis kerke halleluja. Dus je van de portis mij dansen. Het dansen. Het dansen. Dit is maar also de naam nya aan mij te collecten. Aan mij staat het te warikeren. Alla die aan mij nya beef, kip, varken. De heavy zijn you. Aan mij leren dat je moet bidden. God gaat voor je zorgen. Je moet bidden. Aan niet zetten dat aan mij bij een mooi project vrouw. Aan mij bij mooi sandem chin. Je hebt je na. Ik moet zeggen mij doen aan Blakaman. Dan maak ik mij takje mij tak. Aan mij lauw. Omdat de man om taklek me. If je taklek me, smou takje lauw toe. Maar mij is safe sangau. Ik look alla Blakaman beauty toch. Alla passie af one keertje. Nang adres man. Aan mij poep Blakaman be furung srefi. Dus die retra volk ba furunu. Da unu gebruik als ref apparaat e furung srefi. Dat heeft sangau nu. Dus die retra volk, kom op takje. A Blakaman as er san say logia wet man as er san dat tra Blakaman chai. En in lukude no man taklek me de frede. De tak me tak lolo sani. Me tak lolo sani. Yo dan begi. Aan mij leren tak in begi. Je krijgt niets en hij stilt. Je gaat blijven bidden. Je gaat blijven bidden. Ik wil je advies geven. Kring go tena he. Gos na tap. Akreba kan wel luisteren de begi. Toch gaat no jere. Je moet werken. Je moet stop roko gisma. Roko gon srefi. Stop bij sanasma bij jou srefi. De trasmel mek berekenen tap voor money. Look pakker seko. Pakker seko. Sa Blakaman sloofde uit voor mekaar geboorte voor Jezus. Sa do sloofde uit. Sa do sloofde uit. Tekker seko to de gudu sa den Blakaman moest bayi. Voor vieren white Christmas. Wie as mam sere hersani srefi. Hoe bij wan kerstboom. Oudwee. Omdat u leert zo, we zijn zo opgegroeid. Unu san une waardeer, u loopt trasma sani. Mensen zijn dat. We slow poesrek uit. We slow poesrek in de trap. Ontvangt alle de trapvolk langs lobby. Look van de pinaumaars. Bijna onder ijsref de nawasjoenu. If de man praat, kondre toe de be praat en Blakaman se. En in look sale tak voor het toe. Blakaman is abro kanga money. Blakaman is abisi. Omdat we zijn in de taxo. Omdat alla fucking money je charge de. Je komt bezig toch. They stop en look sado taki. Stop het. Dan ga je zien. Gun jezelf voor de Blakaman. U koken ons schrijven dat je de moet zingen want tratom. De pri want tra muziek. De man pri muziek dat. Dat is wat betekent. Grand Tangi? Of jou was aan het takket, hè? Oké, je hebt ons aan de laatste zijn het takket. Laatste zijn samen takket. Ja. Blakaman, u gostem die trafala kijk te walesi. Gostem die chan, meka free herdi. Free, you know manyan. Ja, want last Blakaman ben dat dorosi kondre die de man go na a kabinet fe. Mi no sabe van man kong ba. Amang, dit tape messi, amang no do net gisena. Broki no kong. School pas voor waar niet straat nog alle de san na fe. Dat na voor Blakaman in spanning. Blakaman loopt in spanning. De mij horen bij. De mij horen in spanning. Blakaman af kori. De mij korum. You know see? A egi Blakaman is don kori. Fa gado lobby. Fa gado gi alasanda. Gado gi you alasani. Ma amai tek voor you money yang. We korum schrijf u mag teken me herhalen en gono. Blakaman kisa wan trapasi. Stop vervoer ons refi. Dus zei je wel. Blakaman moet stop vervoer ons refi nou bij ons refi op. Dat me wat taki. Stop voor fucking refi bij ons refi op. Nog eens doen we een keer voor de portis man.
No gos doi no a kerke fur, wan na furie furu, ta vaka li por fasi. Zes de weer matro abuku koi no anu, bam! So dem blaka ma ye benadeel lang abuku. Isap ino man benadeel wan kuni na nga Bible. Ino man benadeel wan sneesa nga yu Bible. Ino awet was resa meka Bible, ino man benadeel lang. Na yu egi volk yos do. Bolo sani, fagado boom, fagado gas masani, ma yu ete kas wasan enyang. Zie? Dat te taki ino boom. Te wakastratus bij hart pesigi. Die lelijk. Mek me lelijk. Mek me lelijk, maar mijn manier no lelijk. Mek me no furus mago sorgo met ching. Mek me tjinja wakri. Mek te me tjinja manya en bere no konso. Of en bere goso. Politicus in a kondreje ati bita. De man inluku, de man broka contract, maar de paniek. De ka, de sweaty ina erko. Nanga wire des doit erke wire. De sweaty ina kouru. De broka contract agrong, no je sweaty in de egi kouru erko. Is je? De sweaty in a kouru. Maar afolok dong. Afolok ko kisa fombaka. Je brief dat hij. Ne bribi. Afolok no wan sinyo sani. Afolok ko wakata pasere. Afolok ko wakata suso doti. Is wa minister oye meki wakasa stad doti. Doti. Amane spang. Doti ye waka. Look for foto ladies bana man ka foto moro. I am have give them money for look for kondre lady. Toch des bij pina. Vakbondleider daar was ze dus maar voor de gek. Kerkima daar was ze dus maar voor de gek. Politicus de natrace, je vernietigt des maar. En in de koede alle de kerkiman naar blakkamang. De vakbondleider naar blakkamang. De politicus naar blakkamang. Blakkamang wama straf van blakkamang. Ik denk dat je aan dat probleem. Ik denk dat je aan een probleem toe, maar blakkamang een probleem toe. Om de eerlijk akwarki op te steken. Te tak van broeken, tak van eten. Ook toe. Na unu Israël en poto Israël disbang. En man had daar op een kerkje. Is het 3 jaar met takje blakkamanga? Dan is het konta. Dan is het tak bon moesandre bodre ko miere, ti de mo de miere, ti de mo contact mi mo de. Wanneer mannen? Yep me, mi pakasan, mi ne kibri next. Want dem dedes mam sapu sei de mi dede. Voor ko mate me konja, smai konte mi tak mo dede, de mo kiron ti de neti. Fade kara tori leki, des man kibri konte tak de mai rokota manga manja nono de lukbong. Want de mo pako, de mo soto. O me sapere. Maar wie is soto kiri? Dat no me kwa kasbon kon 50 polo. No de mi wante ides ma istem di de mangba, bije go suku uda samiri bori. Bije baita munda nga ko lampu baka. Mi be bar yu na fesitakte yu stem di de mandisi. Yo me kalibi moro tranga gisrefi ma ina wan brief me. Je wil me niet geloven. Je ziet toch ma? Je ziet toch kers? Ina wan 4 kersfeest. Zo'n politicus man 4 kersfeest. Kerkimang, a kerkimang ay pota potimas don begi da ay prilek ay pota pek a potimas don bega moni da ay prilek na ay yep de trapotis va. Say de patas nekos don pesasa de bega moni. Wan blakaman baka, in look for the take, kami na travi saptak blakaman na fake. A lobby van blakaman is fake liefde, is geen echte liefde, is fake. A lobby van paten na fake. A medelijden sa politiek ab nanga desma, dat na voor desma en tje kon goede you otampina. If you no kiss of wantra weg, want dan you e bepaal, na you stel en mek je pinati de. Na you stel mek kon kasbam kon 500 kolom. Na you stel mek vakbondere hot face. If in a bestem gi de man. Na desre vakbond leider dis mek je stem gi de man. En dan of een geen moer. Ze willen hooggevoed auto rijden, die misbruiken je. Een vakbondleider om misbruik je. Voor akise heeft voor toe, maar je kies als $40 te moeten. Je money nou verhoog.
Je geld gaat niet verhoogd worden. Een vakbondleider ook is een mooi waggie, je kies een schrift salaris. Een vakbondleider tek je 50 kolo à la mungo drink biri. Dag alle mensen die elkaar naren. Albi, alles maar. Herstrana. De bram nena je niet. Allemaal mee goed odi. Allemaal. Anasrana uwa. Heer groot tapu. Heer groot tapu. Misap alles mee lukomi. Omes mee jaru sofa de mee shono. Wota shono. De man ook keer met die neti. Sano horba kago. De sane si sawedo. Na booster we boosteri. Biyaji de mars we. De je jaji de maat we akondre vrij. Vrij van slavernij. Vrij van koloniale mentaliteit. Dat doet ook bataki. Dat is zo. Vrij van koloniale leven. Slavernij leven. Dat allemaal. Grand tangi. Ik ben daar libertaire. Ik is beter dan een missie.